Koragoika ng'ai orabe. Batebie ekeene aro, ekorona yachire, naende nebwate nebwate amachiko aye. Korora abanto ekogosa ninwe eragose. Abanto twatarete inse togakora kare boindi mboete gochia moino tobwate obomanyi bwa amariogo, Inga boindi nonye intwe nyigwete etobapimete. boindi boindi nonye esugumete boindi nonye esugumete abanto esugumete. Eh, esugumete batari bonsi bonsi basomete boindi, mpaka basomete. Bono Mbare bare boindi batasometi boindi. Yes. Nonya naye ngwachete boindi ogasoma boindi. Inche omonto omokong'u ase omanyete obong'aini bwane obong'aini bwane tari ng'a bwacha ng'a ng'a na erieta riria orwaire ng'a inche nomonto omong'aini. Obong'aini igo bogocha koringana na amasomo ochiete chindege orinete ase ochiete okoirana ka, aa mbabuteseti ase eng'encho nchorete. Ntaka bono ng'a nonye chinse chia isiko mache mumbu nkore emeremo nkogenda nkore emeremo. Ni uamuzi umefanya Bono bro. ogototebia Yeso oria gwasoma bwaino. Intwe ntwanya goika oo. Ah, karate ka. Iga abana abasina bakomboria riswali rikong'u igo? Yang'a mwanya mwanya goika bosongo chituka. Intwe totete otorigererie egasi bosongo nonya yokorisia chiambe intwe nabo tokorisia. Eh, Oyo obwate Mungu. obobe. Kamo Tomini, muri sichombe Twarosire town. Onye tateti gotogora, Muri naende sichombe. omonto ogotogora. Karate ka. Otete kogoro. Tiga Karate ka. bono tiga mborie ama- tiga mborie riswali. Ah, to- to- Bono tiga tiga- mborie riswali amang'ana a Nyasaye. Naende egento eke, naende ekero ngokania antivirus ng'aki antivirus ebinto bire antivirus. Koibora si kuwa mwana mume. Ko- Koibora tari ng'a okobo oroche intwe intwe bwabeka chindaru ntoreibora, gose ntoraibora abana baito. Aye ng'a kwa ng'a aye ning'o okoibora, amasomo mbwate tindanyora mwana one. Alafu mutu aka o- Bono rora egento nkoboria riswali iga ng'a ng'a ngore abana aba, nki nkobakora chi Aba- abana, abana, abana. chingoko nkobakanera gose nki nkokora ng'aki nkobakora bono? aba- Rigori ni rigori nigo mokoewa onde. Bono karatiga, bono aye otete gokoibora oyo oyonde abanye koibora. Aya, lakini Ndomini, Eh. amang'ana mogocha mwakosana aria mogocha mwakora ng'aki, ekero twachire kobaberesi, igo ng'a twareng'ana bono motagete gotoboria Aa maswali buna nokobaremia motagete. emechando eye mobwate mino iga, oko nokobarenta ang'e kemoyo, morore ng'aki, abanto aba bane tari ng'a abana matari basamba amatoke abo iga baria, ng'a batotiga iga nchara. Tiga tobe nchara twensi, momanye ng'a ense nabo ere igo, moremereri. Namna hiyo, namna hiyo. Bono Ndomini, maswali mnauliza, ikuwe na iko na mpangilio. Gose bono goika tobori tomanye. Bori ng'o ki okoboria aa? Inki otagete komanya bono buna aye Okoboria okomanya gasiaka. komanya mbuya. Tokomanya iga. Gasiaka gose ngari kare okomoyia. Aka kari ka Eh. nagatema ngasangi ng'a Mm. usiongeleshe tepe hiyo tupu. Yaani tepe tupu ni empty vessel. Omwa Bono akina naye akina ande ogoteba ebinto binde ng'oi. mbire osoro ningotebia, omo enda enda ere enchara tari iga eraibe, enda enchara iga igekwe igekwe igegoakera po because omanyete kore enchara nore enchara. Enchara Nonya orobago roria gogochera gochia moino aria, osiaroke iga origi origi nonya ritoke rimanye nori ribese. Ah. So nkebwati Igo igo tori ko ah igo buna oboibi makumba makumba makumba. Ribese nakirigwa. Tokwane sitarigete ototagete ko korokia ng'a abana bang'a mbuya bagochi korigia emesio y'abanto. Karatiga. Antomini Otete gotoroka abaibi gose aye bono aye ochiete Okoeroka aye gabutimeti mpointi ogasoma bono otobuete boindi chisemi. boindi nsomete chisemi mbwate chinene, Eh. na bono ase kombwati buya ebinto mbwate. Ebinto mbwate nonya niso gose iga aranye ko Osomete- iga aranye kwerigia. Osomete mpaka ogetana. Eh, omonto osomete bono tato okay, tata omino onya kobarokia amatemo ane onsi akorete amakiri aite aegwe abekerwe ekisi gose atigigwe. Aba baito goitana gotorokera. Abomete agochia obisanya ao. Yabwate na exercise book egekoro arakore efupi iga Oo. abarokia karaini ko wakaani. Gwachakire amatusi bono nainche Tari tiga matusi. Aya. Ora maithe yari gotokobere. Eh, Oyo Oyo nere otasomete. Eh, karatiga Otomini tiga. karatiga karantebie ingo erieta eri ase ekegusii disaster prestamentalism Disaster. Men. gose Bono inki nasomete ogochi kwarigia boindi. Nomanyete tiga ndabate nende Inki gete. Erieta erieta erio tiga nkobori omwana oyo. Erieta erio ne esukuru osomire gose na antivirus ogosomete. Gose ne esukuru. Esukuru Ah, eri riso oragotebia eri riyo. Eri riso. Onye gosomete mpaka boindi karantebie kwanza tiga Bono koraruka tiga ngotebie mwana oyo. Eh, amasomo ane aboindi iga ankonyete. Onye ndi bono nabwate abana buna inwe babere. Gotanga omorete chichabati maambia, lunch moragere obokima, supper moragere obokima moigote kabisa, morare buya na omorembe. Aye ngochia ore kwaragera igo. Bono mbora mwatebia mbe tata omino mbagore mobe abana bane, mbora tari ng'a rende ng'a nabaibora, omotete mobere ang'e nase inde monye korinda biri nasomete nkonya koria nkonya kobeka bike bike. Karati, egwasomete, oche kogorera abanto chindagera gose egwa egwasomete onyore egasi engiya. Bono egasi tabwati. Eh, ngasi ki Ngasi ki abwate. Gasi ni- Beba beba. Obe. Beba beba. Beba beba. Eh. Beba beba keria gose ne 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 chimokogoteni nimbegete ebia ebiasara boke mbari mbegete kabisa abanto bakore egasi nyera ebirikire ng'a amakumba. Yaani, na ebiasara biane nko one, two, three ndosie chibesa. Mokongoteni. Naki ekora Bono torochi bono buna inwe. Osome boindi Okay, otware kwani kwani mokongoteni. tata omino ekero agocha koreta chin nokorachakera iga abwo, soika ochakere ase Tiga egento. tiga ngotebi tiga nkoborie onto omino aye na omonto omong'aini. Tari bo? Tori monto omong'aini yaani oroche nabo okobwatania ebinto. Tata omino, rituko akoreta obosinyomba ng'ai okomanya arwes aruseti? Bono mbuya mono, gwatokonya. Ng'ai okomanya aruseti? Gose noo achiete pepa pepa ecompany Iga oyo. ekero agocha agosukuma amache gochia ebabuga akorera ng'a Ng'a mogongo, mogongo, nobwate mogongo, ebirikujo biria iga yakorusia. mogongo Iga iga. akorache osabe obosi. Gesa akorusia Omete, mogondo. omete, Mogondo ki? Karaigu, Mogondo omete ki mobwate juice, akorema. karaigu, Ekona. omete juice, Eh. ntomotebie ng'a tochake ebiasara bia okoonia amaburu agatukani pi, Agatukani pi. akaanga pi. Ebiasara bia okoonia amaburu. Eh. Omete aria Abana aba abwate bange plot. ebisase Abana aba. Abange ebisase gete. Abana aba ebisase bagete. Tari igo omete, Yaya. etokobeka eorise. Otate kweoni. Eorise Bono, eria. twatete Ebi- komotebia amaburu. chibesa chiria chia school fees onya gotogorera intwe stock chia ya amaburu bono twa twende twende Brother, omete brother, brother, brother. Tuone. Brother, brother, irake. Aye onto ominete ng'a motige esukuru. Eh, tuone amabururu. Eh, tochake ebiasara. Ande kagochia gosaba obosi. Abana bare beticho. Yaani barore bare obotuko gotebia. Tiga koibora bosa igo. Ebange. Karate. Oboibore bwane oboticho. Omete, egento gekogera ng'a ng'onie amabururu, first, eh, a- abwate protein. Protein. Eh, gokoria ama- Protein. Essential ama non essential? Protein bono protein. Protein. Eh, buna moramanye. Oh, Second, noroche iga amarwa aya onye kore weak, origa, yaani okoigwa yaani otaroirukia gochia igoro, otani nonya amaremo ogende gochia igoro. Abana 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 arachi baira baite. Ya, ya. Mokora. Bono omete nenche esababu yane, amabururu aywo ngwonie esori, sukuru tindikoigwa. Naende karatiga epoint Mwarorire nere bono. aye Bono mwarorire. Onye moiborwe na inche, ng'aki ochotanga more abang'aini. Karatiga epoint nere aye omoerio mwantumi. Noroche amaiso aria amabururu abwate. Amaiso? O- o- Onye koukorete. Akorigereria mpaka Origa, mega. eh, origa amabururu aye okorora mpaka mega ase eng'encho ribururu nkorora rire mpaka mega. Igo omonto oyo okobochoka magega. Tari okobochoka, ogocha Ribururu amaiso riria. kore yako. Karatiga. Bono tiga mbatebie abana aba. Eh. Eh, bono ombing'anche bono ntata, ndoke tata. Teba Nkokoroka tata. bare nkokoroka bare bakwamo. Lakini atari tata. Kora teba teba tata rende bosa igo. Teba ng'a tata. Tata. Ah, bono ntegerere. Omonto okorokwa tata omino, egento egetang'ani omonto oyio, nonya na eng'encho akorokana, goika arorokane buna tata bwa omonto. Buna bono mo nkorokana ng'a tata omino lakini rende tindi tata omino ase eng'encho tata omino ere takorokana ng'a tata omino. Lakini okorokana korokwo nkorokana ore. Karatiga, karatiga. Gose gwateba ng'a notete koba omotureti. Obogambi igo bore ase amanyinga, amasomo naro mbwate amange, lakini rende akong'e nonya obogambi obo. Oo, obogambi otete. Onye gotete toka obogambi inche nonde namagware. Lakini, aa, karatiga. Omine- Eh, ritang'ani, oanche abana mbaenda suku kwanza Igo to- onye tumi, naende gochimuta. Eh? Eh, bachake. Gochia aria 2030 iga. 20. Ng'ake chisabu, nkobwatie ekebande, nkobwatie nonya ekebande, Eh, aya Chikura aye ibe. obe omogambi, naende otoruhusu abana intwe abana tokore ebiasara. Twanie amaguru. Mooni amabururu. Eh. Bono tiga mbatebie abana. Amabururu. Naki akorokwa Eh. egeswahili? Ma- Mabururu. Nsige. Nsige. Eh, Ebinto biri koriki. Nsige bi eserikali kanje korwana igaa. Nsige. Eh, ebiri omete nana igu ngocha bire gusii. Bono naki totakerete twanie Bono tiga mbatebie abana. Namo abana abake iga, nimanyete ase nare goikera, omonto gwancherana emechando yago, ekiagera emechando eye tokwerusia ime. Ime- Emechando iga enga esike eria ekoba ase esasati, Etintira. etintira. Etente. Otaki omokia ogoro okomo igoro ne chinguru, okonde gokwana nse mono. Ogotema gokonya oko, okori kwonde gwasuka nse mono. Omwana omong'aini iga akorasoma kwansa, kwaigure? Akore boka class eight, ekero akore boka class eight, akore ebirasi mbire binde bikorwa ng'a form four gochia igoro. Ekero abikorire, abwate ekebande, achore omogambi, ake ekura achore omoga Omogambi. eh, amo gocha korigia chigasi. Bono inwe babere mokorete ebirasi ebi bionsi. Karatiga. Eh, inche ninkorete oyo naye totamanye. Oyo, eh, oyo ere taigeti noyo eiti. Ribate komochara no. Karatiga nabate nabakobori iga. Omete narwa esukuru ngatebia mama na ekaramu yane ya yabirire angorere ng'ao. Ekaramu ya emu, gose piki. Ekaramu Ekaramu ende yonsi nabo ekobera. epiro epiro. Ah. Content. Eh. Con- content. Yes, smooth ride, Yaberire, smooth ride. eh, yaberire angorere ng'ao. Con- Akabwata akarengereria akantebia, omanyete kare twenge buya sana omanyete? Agantebia ng'a. Bakatomirwe egento gekorokwa na scrape. Scrape. Eh. Scrape. Karamu. Oira nonye- Igo bono- Omonto oira nonye esuguri eria nene okweraba gose ekaramu. Oh. Eh, eh. Bono inche esuguri nero yaenge isiko ya eng'ombe rende eria baechi konywera amache. Mm. Nkabwatangana ng'aitera amache ainge ime, nkabogoria rende gochia esukuru aa Yeah. rende konya nachire Yaani lunch. oka- okatiga esuguri eria emeremo, Eh. ekiagera namache abogoretie okobona ogaitera, ogetwara egasi. Okanyia egasi. Bono, Ah, bono ase mbuya eng'encho bravo. lunch nachete, nkaira. Nkaira nkaenda omonto Akegwa oyio ekaramu. osibie funguete arenge, nkamo- nkamoa esuguri akang'a ekaramu. Mama marogoba buna nkoirana, agachaka komboria, nkaria esuguri ya eng'ombe gati. Omanyete nkabwata nkamotebia inche buna kwantebia kare mwenge buya, inche naire esuguri nagwa ekaramu omanyete agaseka. Agaseka bosa igo. Agakomia ng'a, eh. Buna ebarimo. Buna eba- Baroro kabara babasalili. Baka Baka babasalili. Bochaberi agaseka buna ebarimo. Eh. Bochaberi omanyete omanyete egento kere konya gotaka kobatebia bono mwankoni family ng'a mbuya. Bochaberi na antivirus tari ng'a bare iga. Tiakoboroka mocha mote ng'a mama omino. Naye ningosaria ore abana. Oh, nyokona iso. Omonene Yeso osoro oria gotara ataigete naye class nagoesika. nane. Ah, kerasi. Eta oria- Yeso oria- Kirasi Nane. nane. Bono tabwati masikani. Naende tabwati tabwati mwana bono ako gose akoigwa. Ah, yo yo yo. Bono omanyete bo bono kore iga. Eh, esuguri eria eh, mbuya gwakorete ekiagera baibori bago mbabwate base barakogore ekaramu. Naende otakire bono otumie epensili yoka nere teri kobera. Epensili bono nakwa ebiboke ekerasi ime bagotumia Gwaikire ekerasi igo tigo tigotumia epensi? Inche inche naigete kare kegotumia chi Mm. Eh, fare. Okay. Bono tiga mbasemi aye tiga aye mbasemi egento tochaka ekemo. gonsareria Ntegere. karate inche tindi four Aye, ka bono Iyo, inche tiri mwasoki ore. disco Tiri ore. inche tiri gaki karandigereria inche ntiri ng'isai Yango nakorigereria. Aye kwa ng'ina osike kwa ngero tweke aye aye ntiri oisaine. Kulingana ng'encho ogingeire. Inche Aye ng'isai noyo otiri. Aye noyo six. Otani gotiri, Inche noyo six. otani gotiri abwo okogosa. Iga aye noyo six buna ore iga. Eh, inche noyo six. Abaisa na omwenge nabo okoroka na omokere nabo okonyora emiaka ya Abana chini. bang'ina okong'ire lakini. Abisete emiaka Bono abana tiga egetingiro. bono abana tiga mbakonye. Ng'ina na Tiga bono omokungu bwesi. mbakonye. Eh, mobasa kondora mwarora ng'a ebinto ebi mbwate buna mbwate bosa igo, na emeremo nakorete. Ase mokorara borere sabera antivirus, oyio ore tata omino. Rero Nyasaye motebi tata, konya antivirus atige kwenda roche, atige goitwa na mama, nere asoke para aria kiana egasi namobete ya mogongoteni iga atigete. Yaya, Mm. yaya. Onye Aye, karatiga, karatiga. Omete na rituko ndire nabanyorete bakogamba noyo nabo bagiusia serikali nentwe baratoitake. Bakagamba noyo. Oyo, oyo. Eh, karatiga kwanza. Chang'a buna ase abanto mokogamba ebinto bitai. Baratoita naintwe ake ase intwe intwe twabachandire. Bachaka na Abara abana aba. Oyo agachaka. Abana aba muri abana abaminu sana. Bono aya abana bande mbababwekaine. Mwakorora abana bange banga buna inwe. Esori batabwati bong'aini tobwate. Igo abana mbare bana Obo nobong'aini? Aye ontomire kora tiga nakoboria. Riria ogocha gwata iso ng'a ng'io ng'io ng'io, ng'a bono tata bono tata, okaete iso natware echance atagete gokoira esukuru ekorokwa gose gose ng'a gose ng'a chisukuru chinde chinene iga chikorokwa echi chiri chiee chia esukuru chia maana echi chia abana abake. Yaya, karate. secondary Kira. secondary Kira. Secondary. Ya, ya, tingokira. Kumbaru. Aye nobwate obong'aini? Inche inche egento omanyete nkeri ng'ai obong'aini bogotoka. Oo, igo nobwate. Inche ke Ira rero bwana okoboria kera riswali tari chirakoboria bwana okoboria bono obong'aini obong'aini bono kwana kwana. Okogokana, igo omete aye tobwati bong'aini. oyo nomo oyo nomong'aini are Omong'aini Oyo nomong'aini are style gete. nachiete Oh. kosi obosereti akama noche ebinto ebi chinyomba chiri mobuna chiri mobwate mino chiri chisereti noche emegoye round oyo gagokunyuria emegoye roche Oo. Okunyoria omogoyero oche otabwati obomanyi ore buna ebiara, bono oria agokunyoria emegoyero oche, oria ere agosereta omochie bokobwenera. Bono ase eng'encho ya agriculture enkoro Ase mbuya mono. gose Yaya, Tiga gotura karatiga, epoint. karatiga. Ne. Gwatebire nobwate obong'aini. gwe gwe ngaki eyio. Ngaki ogoseka bosa Bono. igo buna ebarimo. Chusi nakonyora kogoseka gari, rokoraria okansito, yehe! Eri nengaki okonyora ng'aki. Mm, Kera aye omwana omoke, iga akarire amamira Tari mono. ka, eh, eh, Kera abareng'aini ga yaya. Eh, buya ande Obeka. monto monto otagete gokonya Aya. ng'o omwabo otari goteba ng'aki binto biri biaye ebi bagakorire. Lakini omanyete esimba. Yaya, omete ngachia komoboyia Simba. inke ngoseka. Ngira bono motegerere inwe bono tiga Bono, gotegerera amang'ana na abanto abanene. Bono. Esimba omanyete onye nabwate chinguru aro, nakwera baba abane kiagera. Bono. Ekero omochando noro oo ninche korigia omonto ng'a tochi konya nere, Aha. na egento eke togokwana kia abanto abanene, Oh, gamba ekiagera ekiagera aye norengereria ng'a riko okoragera bieka ritoke rikoikire esuguri engima oria bieka, ng'a naende ochie korenta abanto bachie kosanga ritoke ekero oigwete igo nabo ndoche abana aba. Nabo nabo okobai okobaira oko oko okobaira okobaira bagokonya ase gete Naye, ise Tochi naye. komokonya. Ise atari Yeah, atari togokwana, bono togokwana abana bari Abana amagaseti togosoma amagaseti. Bakonsibita. Eh, bono torerebe ng'a igaa bono inwe namo namo mwaka chifanta. Erio kwaya na chiri basi asa sa mbali. So togoteba ng'a nki orore ng'a ki opime buya buya iga. Ng'ake esabu enchera gete, Ogoteba ng'a ki inwe ng'a nokorara enchera okorara na nkoroki nabo ngotonda. Ase mbwate obong'aini nabo nkonya ko Oh, karate. Karate gango. Naintwe goika mototeiyo eki Okay, mokwana. togokwana iga. Eh. Eh, ekanisa neye igoro tumwina ya ya pie pie ya Recho Maria. Muna ekanisa eri Lakini intwe igoro igweti ka- tuga. karati Korona gante. egasoa etaratara Karati bebe eyemo. Ntoigweti kanisa etwaigwa endagera. Lakini bono kwaeresa ng'aki Ah, karate. ekanisa ekero igoro Mang'ana ya kanisa. bataranyora bachaka gotera ibe korona ekanyesieka bono tokumenya rete igoro nari ria kabere. Egento ogocha gwakora naende kererere abanto bono iga. Abana batopimire esitari naye ng'aki. Okora ng'a ababwate omwanya gete. Esitari nero. Kumbe nabo omonto agoseseniwa na Yeso anyoretwe ase obweri bwe chiombe. Teri kobwatia ase teri kobwatia ase kwarure. Lakini bono Teri kobwatia ase orakorire. Kira, Ah, ah, mokuga more bono karusa. Karusa bono mokuga more. Tari kanisa mwekogambera endagera buna okoragera. Buna okoragera. Endagera muna nkoragera. Naye- Ekero nkorusia esani ng'a nabe gochia monwe nki nki kiabe Ah. Naende naigwa Enchera rero goteba. ng'a omanyete nkoragera. Ah, ah, naende naigoteba no otoire mwao nki kare Otebe tena. Eh, nimanyete moigwete mbagore lakini tari lasima mombetereri mong'itabi ng'a ng'a yaani tari tari kong'itabi. Momanyete ng'a Makumba buna are iga nomonto omong'aini momanyete kera Omong'aini juzi tata tata narora ngiya gotenga. Ngiye gotenga gose mbuya korora ng'o naende nakora Kebwate chimbaba. ng'o nakora Karatiga ng'ai Ng'o ng'ai nakora. engiya Ng'ai ntenena egotenga. namagoro iga ekataka gotenga. begotwara Ebinto ebi bagote bago bagoroka siku hizi ng'a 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 kochi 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 dance kochi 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 igo te eri engi style rikari. bono ekero ekoyokora engige engige gose engige Engi. omanyete nigo engige egotenga engige egotenga Bono karatiga. Aba aba namasabo bono. Bono Ase tiga nababori. Egetekenera na batae gokenda yonsi tiga barasabere kwanza. Barasaba. Na bana muna abanche na ase narakinire eh abaibori aba babere mbachete amo Lakini Ninge uko ame yabe ngeche bachete amo ame yabo eki basogetie. Ai, batete kwana bana ba bararigereria Sawa chense. sawa timwati mochando. Nareta makumba. Namoreta ase eng'encho omonyeti makumba buna are. Goetania chisemi chiria anyora boka bogoinda. Naende nomoriri are. Ah, tokwana igo ekero ngo kwana kora ngorete abanto abariri ase more. Eh, Ting'o nakoreta gose niso bwekore omoriri ase naye koiretie. Aye igo nomong'aini. Aye nomonga ah oyo Nabo nomong'aini ntabe- karatiga nakorete. Nabo ntabe omong'aini lakini nkorora nde abanto abang'aini nareta barakonye ekenyoro taibo. Bono naki naye gese karatiga naye gwatotebi. Bono aye ogototebia are rigereria kando gakonya goisiomeri gocha. Amaisha nare gabo. Oyo nabwate ebiasara ebinge bono igo Oyo tebe ng'a orasangerengerete ng'aki epetrol station yaye Bono aiyete naende iga nasigete amato kare tinkobaigwa na mong'ebera bono mpaka bane monture monte ng'a tintegerera. Oyo oramo Ekiagera bono mogokwana iga tingigweti. bono nki omanyete ng'aki eke buna buna engaki yaikire bono iga. Abanto baratokonye buya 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 korwa grassroot, abatureti, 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 kwana omotureti, Omotureti. omotureti. Ya, buna naigure omo omogaka oyo mwinda makumba oyo. Natiatete koba omotureti oyo bono natokonya. Bono aye kwang'ainire, ano omong'aini, bono inche riko okombori, mobori. Akoborie ng'a niga Tiga, bori bono. Ah, okay, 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 okay. Bono, omoro chigesa akirete. Eh, karatia. Mwakorire amang'ana mwabwate? Eh, twarorire nabo okoba omotureti. Eh, eh, Mwarorire? lakini ase ebiasara ekemo karaigwa. Egiasara ekemo. Eh, ebiasara. Akane Oh, ng'aki chisukuru. bana, Ebiasara eh. Okane chisukuru alafu Twanie amabuku. Eh, twanie amabuku. Igo. Igo bono gakwabire. Rikamokomobori buya buya nki mopango ki abwate nabo Oh, mopango ki obwate. Rika bwana, bora. Okoba omotureti. Boroberio ndase gotwara ase obotureti bwane. Oturete amafika aria. Kegese ndakererie wiki enye ekiagera bono mwatesengeranirie bono eke kebeterereti bono iga. Eh. Eh, maneno ya Nkobaera ase mobwate ekebanda. Inche omanyete buna omo nsa koba omotureti bw'ekenyoro eke for example, abana muna nimwateba motete koonia ebinto bigoro ng'a ebi ng'a ebi ng'a amabururu, mabururu takooneka. Egento nkobakonya nokobaeresa nki morakore, omwana buna oyo, omo omo omoisia buna oyo, Gaudens, omo omo omoisia buna oyo, ekieni kiaye gatakeire abwo nonye na embegete. Karaigu, karaigu. Karatiga, karatiga. Karatiga. Indi kwaruku kau dance. Kaudesi omanyete akoroka. Tiga amang'ana aya inche maete buna Yoyo okoroka kau dance bande. Aye namang'ana noche ekero twagachwarire bo- bokamba bo- bombururu. Bomblulu. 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 Bombururu. Aye no twa- Bono twachwari. Mpaka omwamusie, bono Oyo nigo nere omanyete- nachwari. After twarwete Ah, aria. ah, ah, bono kero bagochweri inche nekoba bekere erure ase 2 meters chire bachweri kiara inche Eh. oetanga chimita kobara Oyo naro nokobara chimita. Mita mita account. mita counter Inyora Mita erieta- tera. Erieta ndire kware koro kwenebire. erita ndimwakondoka Mita mita mystery mita mesa. Mystery. Mita mesa. Mita mesa. Mita mesa. Yes, yes. Mita mesa. Enyere. Mita mesa. Yes. Enyere. Yes. Bono onye mita Karate, karatiga karate. karatiga. Mwana oyo bwembegete. Mitanki, mitanki. Karatiga onye mita mesa kegogosinya gokwana. Mm-mm. Ebinto biria atachareti siku hizi mbiri komochanda. Bono achareti abana na esitari agokonya ekenyoro ochakire Anyway, komara batige, amang'ana amang'ana. batige. Eh, ekero ngonya koba ng'a esimba ya boronyi, yaani ng'omotureti oboronyi, ntenere ase science. Kwana. Igo nda advise ebinto ebinge sana. Advice. Onye omwana o- ohorokirie embu korwa inse kare omoke, iga are omwana otete nonya arandie, tiga akonywe arandie. Onye omwana otwarire embu atakeire abugie nonya embegete, moegerie abugie embegete zaidi. Oh, igo bono Onye gwa- omwana- karatiga karatiga. Igo bono gwancheranire ngwentore amaburu. Nabachakire ase obo bwororo, igo ngocha mpaka ase amasomo. Amaburu. Onye omwana amasomo amosinyire, morigererie enchera ende moramokonye. Amaburu. Onye omwana osigete amasomo, tiga asome mpaka akonywe asome akore. Igo. Oyio nere omogambi oboronyi gochi gocha. Na- Ogochi kobakonya mwensi pi. Lakini mabururu aro mokoni, kiara mabururu togo adi ng'aki orabeke hardware ya mabururu. Ya, Hardware ng'aki aroku. Eh, software. Adubu aduru. Software aroku kiara. Yabwate Hardware protein. amaburu. Banto mbakobara Yeye- bakogora esencho nabo. Eye koroku ng'a ng'aki estory eye nere Story neri Mabururu store. Mapsto. Map. Mabusu. Mapsto. Bono tiga ngotaiga. Bono torigeri. Ontoms. Naye iga koru mbega tabana tingo kokonya kwaikire brand. Oyo nembege tarabugia mwana oikenia nonya chimieri nonya chimieri chiane omonto omobugia embegete. Aye akamwana kakabocha beri gake iga agasinini kanga bocha beri kabwate omonwe. Nomanyete buna ogokwana iga buna obwometie omotu buna Omwana omonwe ogo. lakini omanyete agwete ng'ina okogwa okobe. Mogwete lakini tomokonye nyuma atareke. Omwana obwate amang'ana elifu moja ase edaka eyemo. Korende ng'a Elfu moja tochaka kobara. Tokobara Keke kobara bono. Amang'ana ayo nakwane gose nane. Bara bara one two three One, mpaka elfu moja. two, three, four, five, Kawa goika elfu moja, ten, toigweti kwa- 20, goika Kera kera kera. 27. Aye kera. Aye aye. Aye, kera. Aye gento to. Abana na maruga. Andane ne gento togokonya. Abana bating'wa gokonya. Oo, intwe naye ng'o bane Kwanza tokorusa. nobwati kura morang'akere nonya obotuguretie obonkori. Aye kera iga. Nabo ne chiasara kabisa. Tiga nche nyuome omokungu omuyame ng'ibore abana. Makumba Eh? makumba. Nkonyuomande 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 omwana bokiondo nagechigu bono. Makumba. Nimbwate eng'ana nkogotebi, naende ndete ngotebi otaragechigwa bono orusa, Ah. gose ogechigwe ng'a bono kweminche. Yaya karatiga. Kira! Yaya Ngokwana! karakira. Ngosaria ore. Tinkorakwana! Kiang'ebereri gose ning'anche. Karakwana toramoigwe. Epoint eyio yao nenyeng'ere. Enyeng'e pi. Oo. Ekeng'ese. Kwana bana. Mwana gaki Nyasaye. Kigwagoso. Nkianto baira ase akorete okong'u ebinto buna ebi. Bono, kumba. Ase abange omuya. Abana, abana omanyete botureti mbatageti, tari paroti kare bwakio na ekenyoro gegoteba ng'a ee. Gose ne eraini. Eraini iga, ekenyoro giateba ng'a ee, kwagenda chisukuru maa kwarora ng'a abana batebe ng'a mh, abande batebe ng'a ee, bono igo to- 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 tosiriri bana aba. Karatiga. Naro kwaira ng'ora iga. Abana, abana, Goteba ng'a abana. aye goteba nonye omwana bokiondo. Nomete nokiondo na No, abanto. ke- ke- togoteba. Naroka abanto. Enywa amo. Abarogi. Okiondo. Okiondo naroka abanto abarogi. Inche nyuma omwana bwa okiondo inche. Gose nagwakwanire Yaani bono. okiondo abe tata biara. Nigache goko. Ng'a bono iga bono, ng'a bono okio nabogori chinyimbo gocha. Abana barabagire chigese. Naye ogwanchera na oigwe. Ekiagera Ngeke tokoinyora. Omonto oria tako- ta- tokomorugera bakoro ase kera rituko, kera goika omatache rioka. Aya nachire aa mwana. Aya tata tiga Bono. tiga bono mbego. Bang'ana gokora egerisiri moria bari Mm. bono. Tata biara nachire aa, eh, eh, mwana one nachire aa. Ntomonyete. Eh, rwanorire Tinyonya kobori ng'aki orobago oro nki ndakore rurabigu bono nachaka kobori ng'aki ng'aki oroche rurabigu yaani mose gocha Mase oranyore ng'a chikaya obegete orobago iga, agote ng'a yaya bono long lasting solution. Rika tokorabia, intwe tiga gekumbe inse. Yaya Ntobore. taratiga. Omete na osari gochiesera okiondo oria agogotogoreria amaiso aria agotogoreria moigo omogio Nkobatebia erieta riao. Bono igo bono ntiga ntigare omosike korankonya nge buya ng'a nainwe omanyete no nonye nabachaya nabo mokare abagaeni nkonya ake Momanyete ase esidi. Bono rigia omo Onye omosike gokenda gose ng'aki toko. Ah, yari Sigara, yomonga. sigara. Eh, Sigara. kwani ere Aracha nyomba Sigara. arete erioki. Sigara omonto oria. Eyungu. Yaani ara Yaani okay okay buya okay. sawa tu. Bete abanto bare baremereri buna ase amasomo esukuru ache esukuru. Omwana tari korora batiete apimete kobwati Ah, bati tari turakora nere ang'eti. Ekero arenge kera riria enkoro. Ori nimomanya ori Akamenya ekegusii. ori bono nimba igo ntabwati ase ngotenena buya. I'm just okay anyway. Ah, bono aye, erio erio oyo. Bono ndigie omoao. Eyo oyo gokorora bono. Igo mwateba ng'a nyomenda takombwenera. Ah, nyomenda obo okiondo. Okiondo nagotebia agotogoreri rimo igo. Mm. Chasete na okiondo. Tinkomotebia irane sobo ase arenge ntinkomorusio aa ng'ao. Sobo. Igo moroche ng'a tekobwenera. Naki aramoire. Aya, naende nyomenda kari nakanye. Yaya. Akende Ai. tagochi gochanda. Eh, Eh, mamu tobwate ekende. Oria Mwana- mwana- abwate ekerasi, ochi komobwata. Kwarore bono no ng'angete kwarore bono. Yes. Kana akenge kanchanda Ah, bobe. that's a- Naende abwate ebitina. Eh, Karia ka omete omonto Omonto omwene omwe. abwate ebitina. Ebitina. Epiripiri ha agosoka. Wae. Baba igukende. Aye baba naigure eke. Kana no mutambo. ya, Ano ya, mutambo. tiga gokwana igo Eh, omete, akana akana gatambe kare nere isaranse ense. Akaratiga. Isaranse. Gokwana more, mambia omeru gwakirwe enyundo. Yaani enyundo. Eh, naki Sawa Oh, ne. Yeah. enyundo. Yeah. Enyundo, omete esori osoro nwara. Eh nyundu. Osoro akwenda. Osoro, osoro. Nabanga kierere yabang'ina. Ko to so ba ka nje tikubukana tikubukana iso. Eh, Tikubukana iso. Tokobwekana iso. Nari tokumbukana. Akiri bono tiga Naye okora Aingi, natiga, ingiagochia origi bwa okiondo. Nche. Oyo. Chengo singo tama gokonya abantu. Akwenda orataiyo okiondo okiondo mosani gaki karankonye emiei. Apana. Eh, esori, esori oyo agochia omokobera moshene. Iga abere ogosabe ogosabererie. Eh, Akiri gaki. naki atakonyete. Esimba lakini egento ng'anchete osoro oyo. Nche tindi konya. Onye ndiri chinori chiare kwangu chibesa, tanga nabwate egento ekemo araoni gose atwe yaani nabwate tanga investment. Bono tabwati program ende, moroche mo ne bono tiga mbate ng'aki inde omuya, moroche mosoro buna ere, moroche osoro buna are, tari inche nkobaeresa. Emechando abwate egesare rigokurera kera rituko, oyo nere ong'eire embwa embe ndoche ng'a konywa okorachi kondeterera. Yaya. Nche gochitinga igo. Omokungu ere abwate nomuya pi, lakini omosacha Aye bwa sara omokungu oyo. omosafi. Omosabi ogosibi. Ontomi tiga ndakobori. Tiga karatiga ndakobori. Tiga Eyanga tiga. amatuko arenge okobeka. Akokore yanga gosi. Eye gose naro kwabegete moisoro. Kingosibie yanga Jumamosi kwane bokong'u mboro. Ogosibi mo Jumamosi muna egotioka ribere. Lakini Gotiokere? Esimba. Esimba. Ah. Bono tari gosari torakore igo Chianga torakore nigo chinyinge, ekeene. chianga chinyinge nkigokorera. Esimba tiga nkobori. Bono ase amaene a Nyasaye. Rora mune. Aye. Egiti, siringi ikomi chiakobora ogore eshati echi iga buna ekiara ende tochire ikomi ekogoro. Ikomi chire echibore tokogora eshati igaa. Okwenda iga ritumba okoigwa omogaka naro okorokwa na machiende obe. Ma- machi- oyo bwo- Machene oo. Machene. Oyo agoteya. Oyo obwate amatianda amagoro iga. Oo, eh, agoteana. Ngoteni bob. Okonyora agasati akaye buna aka brand new kwabeka. Kwanza kabwete aka. One Kabwete kare aka mwamu. kwanza. Obegete risumbi Esimba kera abana ri'egori. bagokwanera iga ate gwechaye oboke nomambia orente egento. Eh. Gose kokwagorire esati ota otagora nomokoria agosibia akanyorini iga agotingera akanyorini oche mpaka nka otabinya iga insiberie. Abana aba nabo baragosike, abana ekero bakwa nki abana aba batebera ng'a nki batebera ng'a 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 mbagore ba aye ba kwerengereria esimba ango aa Kenya tore Oimanyire, oimanyire. kwebange Oimanyire. yagosika chinderu chioka. Oimanyire. Sa sa. Tari enchera yagotochera eng'asika chinderu, aye noisigete. Kwagora esati enyi kwabeka. Kwaraisika buna oresike. Chinderu nachi tokoria. Aye twagachire, twagakwanire bosa igo, twabasa ko Amaiso amakali. twabasa korigia toigure oboira abwo to tora otoraririe ba riraba. Ah, ah, abanto baminto ase more tenena ande onsi. Mbare ba nabo bakasi Obongo barenge bwoyo, obongo obwoyo. abanto mbare barenge Mbare bengakerigwe. Mm, bare bara. Mbare bateneine. omonto nare Ntegese mokagete ng'a intwe No. twese. Nindoche. Kesoromora tari inche nagakwanire oyo nomonto omwao Ano tiga ntebe ekeene ase eng'encho chisa chiaikire. Eh. Aye kwandamire. Ah, inche- Obongo inche- bwoyo. mbare barenge iga Ya, abanto mbare aye. Beke maski bono amosikari takorora onye Aya basikari mbare korigereria channel. Mbaiboisanire. Abasikari bakorigereria bara Abasikari chifani. bararigereria igana abasikari abaya. Chifani, chikorigereria chifani, bakorusia obosikari bachigereria buna chifani. Bono, Chifani egari. sawa. Chifani naye Chifani. omwana oyo naye Mwana omwana oyo oyo abwate ebirengererio ebinge bietaneti obong'aini bwaito. Tokari stress, Bono nkorarore gesa bwaito. abo bibuya, intwe tomete Egari mobwate chifani? Egari. Nkorarore Yesu. bwaito. Fani, fani. Fani, Eh, fani. Otomini. Nkorarore bwaika. Eh. Eh. Sawa. Kwani otete komani koteba ing'a nomorogi are, tari korara bweka. Are stressed. Mbuya mono, inche nateba ng'a mbuya mono, onye abanto barenge igaa nateba ng'a mbuya mono, abanto bonsi more isiko aria mongosora mbuya mono Nyasaye abasesenie, abanto more isiko aria abang'aini monga makumba bonsi Nyasaye abasesenie, abakungu banga chiontomini isiko aria Chigocha Nyasaye abasesenie, chi antivirus. chi antivirus moseseniwe yaani twensi pi bare tore isiko aria toseseniwe ekiagera Abanto koronera cha buna bono ekugosire, koronera goita buna bono. Karatiga, karanacha, karanacha, nimbwate eng'ana gete. Buna otogochi gotera ogotera okwo egento nkere ntagete geteri gochia ase abanto bande. Na mombwekana motambwekana mokwe bwekane makumba mobwekane ontomini gose bonyi onchiri gose bochaberi gose antivirus gose okiona, egento nkere ekemo otakere komanya. Chinsa chiaikire totamanyerereti ng'ai togochia. Igo rituko riria obwate, nario eria muhimu mono. Bono ebori, inki keria gwatagete gokora otarakora? Gose inki keria obwate chinguru chia ogokora, lakini okonya gosoka soka okonya gwekirikiri ng'a ase eng'encho bono tora ebwate okokore, naende tiga togotereria ogotera okore, bono iga korona eragoita, gose nonye naye aria inki kera bwatera abwo. Korona eragoita buna bono ogosire. Korona eragoita buna bono ogosire. Igo omogusia omong'aini ekegiga kwagorete kiagache bono after korona kiagache ekiagera eragoita okwosire inki oratige magega. Omogusia omong'aini oria ase okararia tokoria ase tokorigereria Nyasaye gakonya gogokonya iga work hard and sure you save your money and sure you save for the future generation. Kwara translate. Alafu uki- ukiwa wewe ni msanii ama mtu mwenye unapiga zile vitu Sasa mbele. Moroche president yatoa chibesa ma chibesa totenengete chibesa tobwate round eye Aye, 100 million 100 milioni Naekora 100 million. naekora tetete 100 million lakini korende gakaichiachete Gake. bari bogochaka kore president Obana mutobwate ng'a milioni 100 ichiachire. akibitosambete bobe gaichiachire vitu vinachoma vitu vina hata mask huwezi afford geyesakonye tata orakonye Jehova bono ntoche goteba omonto onye koreka abusure naende nonyore gokora egento okorakore kende gionsi keria gose egeke bono nai abaete abanto baria bagotera boka Abanto mingi bakaire mingi baeti chibesa echi Bati babuchi nabarae gwamanya gokora ng'a babuchi esomanisi babuchi ha kingdom ha bibuchi kingdom Omogusi, ha. omosayansi Omosayansi. omosayansi gose bakaete ng'o naende barae Belembe. bure bachakacha benge Mochie nabo batera ng'a kibosongo bosongo gose ng'a kibosongo bosongo. Bosongo mingi akore kung'a me me and young me forever young. Forever young. Want I wanna live and life in Bosongo. Bosongo. Wanna live life Bosongo city. I wanna live and die Bosongo city. Lakini abana baitu batera batera mbaya. Abo sikasi babeta. Esaro buya. Sikangia katera. Kabatera matera mange. Boyfriend. Boyfriend. Sexy boy. Love you. I want to know to love you. You think I'm naughty, you are not. Igisakonye. Igisakonye. Abana mamutoko abateri bagusia batukare botu. Mokoba batari Aye bwembegete nima aye nagotega aye nokego aye nokego gusii aye nokego oyo kori bono bweka Aye gocha kombugeria. aye nokego aye ki oratere Aye kwagorire kina kiao kiategana. aye bono aye kira kiato Suka Aye kiategana korwa moyo. aye ki oratere kina Inche amatero amatero yokombosi oratere inche natenge. Ole kwaya, tukorigerie kwaya. ekwaya yasara Inche tokorigeria natenge. Oratenge. Oratenge. Tokoba divina nyamwaka gose feni keruko. Ndipi na nyama. Gose abe mbarambamba. anyway Ah, eri ya ya ori ogochwanuka iga ori. Ogochwanuka? Ah, ah, Ori ah, ogoi- ngakobwatoka Hapo swachitindira ime na Ina. kama unapenda Yesu sema buyu buyu. buyu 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 buyu. Abuyu buyu. Kile bwana bite baraba. Walimo kile bwana bite barababa mubuli barababa. Bone kiagazi kiracha no rekodi video kiagera matome kayura harusi. Gose oragora amache chitangi 40. Omore. Omure we buruka nimbe erinde jare. Barababa. Gose torakora Eregera ri- Kisumu aria ng'e naki. Ng'aki torakore bono. Ono ase eng'encho chinsa chirachio abana aba bachakire gosundoka moiraneri kende gionsi kero ngokwana. Mbuya mono ase eng'encho okobwaterana naintwe ase eng'encho echi chingaki echi chionsi twaberire iga iga makumba ochire aa, ache agatagete gokonya abana lakini abana bamokonyire. Bono chinsa twaikire chire chiererete ase ase eng'encho totagete kobatebia egento ekeneene, egento kia maana naende kiatobekire abagachi inse echi. Naende oria ong'ainia naende otegerere baka omoerio nere omong'aini orategerere egento kia maana kobua kende gionsi. Echannel nere ekorokwa ng'a abana smart. Ya batoto. Batoto Batoto basima. banyayo. Batoto banyayo. Banakonya Batoto Bono, banyonyaji. Batoto banyayo, Batoto batoto banyonyaji. bamatiang'i. Batoto banyonya. Batoto banyonyaji. Bate naigure egento gete geganta nago. Batoto banyayo. Niga batoto banyonyayo. Bono ase eng'encho bana bare iga iga batagete makumba ekero arosire ochire gose sengera abo sengera abo Sengera bosoti aria. Sengera bosoti. Kiara bono nyiango sinagore kinga sengera bosoti. Bono ere nomonto omong'aini. Ochire oo oronyi gochia. Bono abana ekero bagokina, oyo abe asengera boso abe abe makumba omonto omong'aini, oyo abe gochaberi buna arabe, lakini mobe antivirus gaki ntokobakonya. Bono totagete kobwati ng'a subscribe echannel ekorokwa ng'a Abana Smart Kisii Comedy. Abana aba nabo mokonyora gokobarora amatuko atato ase ewiki. Amatuko atato Ase nabo. Ene- ase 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 ogosubscribe ase abana aba smart uh, youtube channel igemineti ng'a gwancheire ekeegwa getware chinguru gekinie abana abana banyare gwetenenera bare abake mpaka ekero bagokina batware what to do and to earn so it's you to make it possible onye kobwata abana igo nomanyete nki tominetie Ekeene, naende naba na omwalimu ore gose omonyagitari gose omorandi gose ki, naende omwana ogo naro ororo omoke, otagete nere abe egento kia maana gokobua gose buna ore, onye tori komoa echa enchera agoetera, igo naye na omonto totanyare ko associate with, totanyare koba proud of, but intwe twamwire ng'aki, makumba, toeta igo onyiti toke gochia abwo osoe Na- gose no- no- mbosoe no- notore simba notore Eh, bono. notore Atigere monto onde. Subscribe iga abwo abana Smart Kisii Comedy. That's right. Ase eng'encho bono Ndizi TV ntomanyete ng'a twairire No tore No twensi to tore. subscribe to Ndizi TV. Buri mutara subscribe Ndizi TV, rete subscribe neri kongurire no nato kulikwa no no goseka gabu. Subscribe. Ese channel iyo uri bonega guze yo kitu ya red subscribe at the same time ria bana smart subscribe. Ase nyo support young talent like this one. Tara abana bamo bagende gitwakwana gekwana ngo ni simple language. Bono ase Kebeka ngo enchera abana baraye. Kebeka ngo bogusia abana babido ba subscribe. Subscribe. Mm. Kera abana ba siku hizi mbwa mimi ne tobwate gabona. Anda abaibori babo nkwabare. Ba subscribe. Kwana ng'ora ng'ora. Tiga tochake nonchire. Ba subscribe. Subscribe. Eh, sub- Batebi ng'aki inche ninyarebe ngo ndasegete kwana ngo buna omonto. Chenyarebe mubugende gete. Yani era ese program yao. Niembe. Murokano. Ati akwanega oyo gotebi. Aye, gese kanga nayo gwatebe. Bono arigereria iga. Erio mana kerike. Sing'e erio mana erio mana rigotokonya bono bono obwate nabo obwate omotwe maega igo omonene kobua motwe. Chisemi. Are nsemi chikoa? Naki ntari ntang'ainiereti. Baeng'ana mwana ominto. Mm. Yeso oria obwate akamotwe akanyerere. Sawa nati. Inchiri baeng'ana. Inche ne onchiri mo subscribe abwo. Arari. Gese YouTube abana smart Comedy. eh, comedy. Inche Nende mweba Ndizi TV. Notoronsi. No tore twensi onsi onsi moino muna moino. Onsi na benge geti. Mm. Kana na. Onsi. inche nkoro kontomini ekero ntebe kobatebia mo subscribe naende mweba komata kengere na mwasoe echannel eye korokwa na abana smart kisii comedy nonye nonye Ndizi TV nogo otonyora intwe nogo tore onsi ase ase taiyo toborete. Ontomini, korontani ebibindi gwageti gose nkorasoma ore, amasomo aya ngosoma ore, norendete ebitabu? Nkonya Tebi ng'a abana baria koigwa bareka, elimu. tebi abana bareka basome. Naende basoma. Gose basoma. Igo twakorire, kwaba igo kwabatebirie. Mbagoteberera TV basoma. Bagoteberera TV chikatuni yaya. Barora Basoma. abana smart comedy yoka bam- bairwa basoma. Eh. Ontomini ekero nkasoma ore. Eh. Inki gwasoma rero? Inche nasoma the the Deliver- quiz- deliverance. the ah, ah, the the minerals of of Quarantine. ah, ah, of Quarantine. of, Kira, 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 of plants. The? The what of plants? The minerals of plants. Minerals of plants. Antivirus baragoita Minerals, ogotakobia abana bao rinde no nobetereri Aba- aya, abana aba. nekomiti Abana bo- yekejoro obabwate buya buya. Mm. Tokogozera abantu Toragosoa. virus. Tokogana ase antivirus. Bono ndakwana amang'ana ndatere chinyoni amainga igoro. Yaani na abana bara abakomwemusie gose ase eng'encho twabanchete tiga Nyasaye abaseseni, gaki gosubscribe na egento kia maana sana. Nabo orasange okowatch osubscribeti. Naende gosubscribe nkori ng'a nkeri okobona nachio chibesa. Osubscribe Free. for free. Okona okobu okobata egento ekio ekebarire ekero okowatch, naende kwabata ekengere. Naende Gaki mwende nere ekanisa. After corona ntogokwana Eh, gento gia nime subscribe. twanchete kanisa. Ekiagera corona yateri chingo chia ogosomia. Ekanisa teiyo corona nero. Eh, basabera yani bateba mwakore ekanisa mino. Konkobutora naende nkwane naende omonto ntakwana konkokora omonto omong'aini gakwanire okorire, igo ndatebe iga, after corona ntobwati mara ase toratebie omonto ng'a subscribe. Subscription in a quarantine has given us enough time togodawa egento eke kia rero. Please subscribe, ekiagera ekero ogosubscribe you're showing your support. That means ase okwana chiotemineti ng'a tenga egento keria giasikisa ng'a nachio siringi ibere. So subscribe. Mbuya mono sana, kwaeri Nyasaye abasesenie ku pe, naende genda moroke moragere mwabuti aa bobe. Korirorio, onye tora subscribe korwa nigo yonsi nki konyara gokora. Mbuya mono, tiga Nyasaye abaseseni, abana Smart Kisii Comedy and Dizzy TV. Mbuya mono, tiga Nyasaye abaseseni. Bye. Morare buya. Aya, kwatiga nainche nabakwani. Makwani omwe Tiga pole, tata. pole. Tiga No, tata. Makumba, Tiga goika tata. nabakwana naki. Tiga. Egekaro ki'abagaka. Egekaro ki'abagaka. Omotureti nobong'ao, nobwamisia. Ya, ya, Buna omanyete gotokera no. emineti. Eh, Naki ya? Mbuya. Ebatiri yarire omorero. Eh. Okay, ganderera bono kiara. No, kurache nakobori makumba. Kiombe. Nna naki naki ore iga. Nabone nabone iga gada. Ya, ya, Naba bono. bulu. Eh, ne basikere bulu tari. Tari aye. Nabone iga. No, inche nimbwate obwamo tokumi. Ah, okay. Aye, abana smart. Eh, Naki? mbuya. Naki kamwana aka? Ontomini. Yaya lakini omete omonto ogagocha rende nariete mwamigire ake mwaragere. Okay. Momura Inche nomwe oyo. musie. Tiga tiga nakobori Omorero swali. gate kong'o obwoba, Aye, kera tori- agere. ah, aye, aye, naki owu naki naki obekaine omonto gete iga iga naki antivirus tata omino naki agenderete. Mbuya. Mm. Okay. Mbuyare. Eh. Na intwe mbuya tore buna gwatonyora. Eh. Mobori ngere ng'aki ara tware ase. Aya ng'aki ori. Ndibwati kiabwata- Kwanurire. Mm. Tete kuri kurumega digiri kutusia abana abagiri Korwanda bomanye kutusia. korema emesi, oboire omomura oyo oboire iga, okoroga chikoni chiabo bachibwate egetungu. No makuma makuma tena batebi. Gento nkiye kiye ense eye buna omonto koba omwemusie. Kazi kwa vijana. Eh. Lakini pesa ukule kwako. We msiene ekero No, ge- ya ki- kina kobra na mbinde. Eh. Mo- Kina kobra na mbinde. Inche nabiroche kare. Agotumia Ya, ya, karati ba. Ufisadi. Ah, Ah, no. Iga no ufisadi era. Ah, okay. No. Gwakonye. Ngo ay Ero ngote no ufisadi ufisadi. ere. Ngote omtomini. Ngote no ufisadi. Ngote no ufisadi. Onye Anayo onye chibesa chiyokoegukanga epare teri erame. Chibesa neto. Momoli, Mama momoli. mimi na chibesa. Mama mimi na chibesa. Momoliga. Mama mominto. Ah, momoliga abana aba, momoliga. Munande flat bakanse. Mule flat bakanse. Mule flat bakanse. Mbara nkolio bokuma. Eh. Nkolio bokuma. Eh. Nanye nokuma nkolio. Eh. Era nke ka kolio. Sawa. Ero ufisadi. Etari nyamankuria nenderema. Ya ya. Kuya baro za. Ya za basidie. Kama buyora bara. Bara mokora igo. No, ono monto ono monto maite gento agokora. Ono monto emamba. Macha komwakera, macha komwakera chikura ono monto nemamba. Iga abana aba abana basomati na abana aba- abayamore. Lakini rende mochi mokore iga. Mare motaete totomire antivirus. Eh amang'ana aria ntwakora. Eh, ase nomaete ntwakora. Akori. Aa togateba ng'a tata omino tonde tomochunguze. Tari tata omino tata omino nomaete nkimenti yanaye Eh. lakini gwatiga okoboko otame gwatiga. Eh. Gwatigire okoboko botambe. Embegete bono arabugie oka, nabo namo naende nabo namosesenie ng'a namobugie embegete, omokoro bono tochi Igo naye gotwara. ngwatiga amang'ana aria amange. Eh, naye inche natiga. Lakini obokora boria bwa tata omino, Oyo ng'ina. obokora boria bwa tata omino boria okamotebia iga aria, buna agende nyomba ka- ka- buna aenda momorire ekurusiko buna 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 akwabusa. Ah, gento keria ninki kiaengire lakini keria na ndoche na obokora boria obokora boria obokora boria. Inki keria kwabangete riria? Gose nabangete, omanyete Amokorere chigasi chionsi. Naki kwabangete? Nabwate point eyio. Mm. Inche eke nabwate point mokonyarage. Eh, Ah. Nachera amang'ana Eh, kwanza karati. Ah, karati, Ya, karati, amang'ana karati. ayu, amang'ana ayu toranachera. Egento kia muhimu giatoreta, ni kusubscribe. Kia muhimu. Eh, subscribe, subscribe. Oh, igo ndiga rigane chintebe. Eh, Aye ekieyio, ekiemada, ekiontomini. Obe, ntomini naye. Eh, ah, aye you. ekie mama. Ande kwane kende ya. Ege daddy. No, abana naki babombe abana aba abantu era. Oh, Please subscribe gagu eh button eyo gagu red button. Nyuma tuna tua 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 tua. Eh, amang'ana abe buya buna takere koba. Nende mvuri pa. Bona bona kwa heri. Tingogenda. Eh. Tiang'enda moino iga iga. Eh narangeri gwase barasa. Tiankororo nasera abanto bande iga chimask. Sawa sawa. Eh. Nainwe beka chimask tari bo? Eh, aiga. Kanya kori ufisadi. See you. See you next time.